Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse komwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. The DC kupitirira kulankhulapo chilungamo mosayang'ana nkhope, mosayang'ana chigawo, mosayang'ana chipani, makamaka munyengo imeneyi imene zipani zosiyanasiyana ndi atsogoleri ake akukasiya mapepala awo achisankho kukonzekera nkhondo ya pa 16 September. Ndipo ine ndimangoyima pa chilungamo. Zili ndi iweyo ngati munthu, kaya ndi iwe ngati chipani, usamvese chilungamocho kapena uchimvese. Ine ndi muuni chabe. Ndipo zidzakhala ndi iwe udzakumbukire pa tsiku limenelo kuti wondiuza analipo, koma ine ndimangoyima pa chilungamo, chifukwa ineyo ndimaona ngati kunena chilungamo ndi bwino kusiyana ndi kusachinena. Leronso tiunikira kwambiri zimene zikuchitika ku BICC, komanso kuona zimene zichitike lero komanso zimene zachitika dzulo pamene chipani cha UTM chinakapereka mapepala ake. Kodi zimenezi zikutanthauza chiyani? Koma mwina tisanafike kumeneko, ndafuna ndinene kunena kuti ndiwunikiranso za maloto amene ine ndawalota usiku, amene andionesa zinthu zobisika, Mulungu kundionesa zinthu zimene ine sindinayenere kuziona. Izi ndizilankhulanso kwa inu Amalawi kuti muziwe maploti amene akonzedwa kuchokera ku dziko lina ndi atsogoleri ena. Ndikunena kuti ku dziko lina ndi atsogoleri ena chifukwa chokuti Amalawi samafuna kuwuzidwa chilungamo, makamaka anthu andale. Ndiye izizi ndikunena kuti ndiwulula za zobisikazo zimene zikuchitika ku dziko lina ndi atsogoleri ena kufuna kuwaphumisa anzawo, chifukwa ku dziko linalo kuliso zisankho monga mmene zikuchitikira kuno ku Malawi, ndipo kuli maploti osiyanasiyana ofuna kuthana ndi chipani china ku dziko limenelo chimene chikuoneka kuti chili ndi anthu ambiri ochisatira. Ndiye anthu enawo amene akuona ngati akhoza kuphumusidwa kekewo akonza mapulani oyipa kwambiri. Koma tisanafike kumeneko, ndikufuna ndichose nkhawa zimene Amalawi ali nazo. Inu Amalawi mwakhala mukuyimba mafoni kumandifunsa kuti kodi msonkhano umene akuyitanisa Lazarus Chakwera ku parliament ya emergency, kodi zimenezi si zachinyengo? Akufuna akatitani ifeyo? Ati afuna akasinthe malamulo ena oyendesera zachisankho. Ndiye inu tatiuzeni a DC, popeza timamvera kwa inu, uthenga nawo. Ngati kuli zachinyengo akhoza kukazipanga kumbali ina, koma msonkhano umene akuyitanisa Lazarus Chakwerawu ndi msonkhano wofunikira kwambiri. Ndikufuna inu Amalawi mundisatire posatira malamulo amene akuyendesedwa zisankho muno m'Malawi. Akuphinja anthu ena ufulu wawo kuti asakavote, motero kuti ngati msonkhano umenewu suchitika ku parliament, anthu over 50,000 sakakwanisa kuvota, chifukwa malamulo amene anakonzedwa ku parliament ndionena kuti munthu amene sanatenge transfer, pa tsiku lovota ngati wapita kukagwira ntchito kwina sangakavote. Amenewo ndiye malamulo amene anapangidwa ku parliament kudzera kwa aphungu athu a nyumba ya malamulo. Izi ndi zimene tikunena kuti tiyeni tikamatumiza aphungu ku nyumba ya malamulo tiziyatumiza anthu amene ali able to understand English, chifukwa zochitika ku nyumba kuja zimachitika mu English, koma aliko ena ake ku nyumba ya malamulo kuja English yo imawavuta. Amakhonza kukhala chaka choyamba pakana chaka chachiwiri pakana chachitatu chachinayi pakana kusiriza parliament. Kaye parliament yapita inali ndi zaka 6, koma enawo sanalankhulepo china chilichonse, kumangovomera. Ndiye itabwera bilu imeneyi yonena kuti munthu. Amene sanatengepo transfer, siku lovota kupita kukagwira ntchito kwina, kaya ndiwe wa polisi, kaya ndiwe wa army, kaya ndiwe wina aliyense, mwina wakagwira ntchito kwina kulikonse, siku lovota, koma ngati sunatenge transfer sukavota. So izizi zipangisa kunena kuti anthu over 50,000 akalephere kuti akavote siku limene la voti. Ndiye meeting imene ikufuna kuti ikasinthe malamulowo kuti ikwanirise kapena ithandize anthu amene azagwire ntchito malo osiyanasiyana siku lovotera. Ndi chifukwa chake anthu ambiri amanena kuti parliament yathu tiyeni pena izilankhula Chichewa, chifukwa ichichi ndi chilankhulo chathu chakuno ku Malawi. Koma popeza kuno ku Malawi timapanga matama, ngakhale president amene matama ndi Chizungu ngati ndi cha ambuyache, izizi zikupangisa kunena kuti ma parliamentarians ena asamaziwe zimene zikupangidwa nyumbamo. Komanso nthawi zina Chizungu chake chimakhala cha uloyaloya choncho, ma bombastic choncho choncho, ngati chakukhoti, enawa saziwa. Ndi chifukwa chake ku constituency ko mukamatumiza munthu wopita ku parliament, musamangoyang'anira chipani, musamangoyang'anira kumene mukuchokera, musamangoyang'anira ubale wanu. Muzitumiza anthu okuti azitha kumakamvesa Chizungu. So kairo tili ndi parliament imene singathe kumalankhula Chichewa, amenenso dziko lache majority ndi anthu oziwa Chichewa. Anayenera kuti asinthe kumene kujako malamulo ena oyendesera nyumba imene ya nyumba ya malamulo. Taona lero zatiyenda pakhositu, zatigwira pakhosi. Aphungu a nyumba ya malamulo ooneka ngati ovalavala masuti choncho, koma analephera kuchita kutanthauza kuti lamulo limene tikulichita pasili lizakhala loopsa bwanji. Lero lindiyilira anyokatu anthu amene azagwire ntchito siku limeneli, ngakhale aku MEC konko sazakhala ndi ufulu okavota chifukwa choona kuti lamulo limeneli likuwaphinja. Choncho inu Amalawi, ndafuna ndikusimikizireni kuti kuyitana kwa nyumba ya malamulo ya emergency iyi ndikofunikira kuti anthu amenewa akasinthe lamulo lonyasa limene eni ake analiyika mosazindikira chifukwa chosamva Chizungu. Koma ngati kuli zina za mapulani, khala za ma handouts, izo ndiye muzangoziwiratu. Ngati za ma handouts ziti zikachosedwe, muzangoziwiratu kuti chiseko chapana iMCP ndi aChakwera, chifukwa zinthu zawo pa ground sizikuyenda. Kwina kulikonse akupita angotukwanidwa, kumangogendedwa. Ndi apa munagendedwa ku Ulongwezana lija, kugendedwa pa Ulongwe. And ine sikuti ndikusekerera zimenezi. Ndikupempheninso ni Amalawi, mu nyengo imeneyi ya zisankho tiyeni tiasiye anthu apange kampeni. Amene akunyamula anthu kuchokera ku Nsanje m'malole, kuMulanje, kwina kulikonse, kha msonkhano uli kuKalonga, anthu akunyamulidwa kuchokera madera osiyanasiyana, asiyeni anthu amenewo. Muziwe kuti kumeneko ndikutha kwawo, kuonesa kuti alibe mphamvu, chifukwa chipani cha mphamvu sichimanyamula anthu m'malole, chimakapeza anthu koko ochisatira. Mmene zinalilinso zulo, ngati kwa Nankumba, msewu wa Nankumba kwa Chamtulo kuchita kuchipanga ndi gireda. Nthawi yonseyi anthu amayenda m'mabampu, m'mabawo. Lero kuupanga ndi gireda msewu, kuuthira madzi chifukwa choti kukudusa president. Dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Mukanamusiya ayende m'mabampu momwe, mmatako ampweteke, aziwe kuti nakunena kuti chitukuko kwa Nankumba kulibeko, kwa Chamtulo Nankumba kunali kulibeko chitukuko, mukanamusiya choncho. Ndichite condemn zimene zachitika apa pa Ulongwezana, kumamenya anthu ochokera kuMulanje, kuThyolo, kuNsanje, kuChikwawa, amene ananyamulidwa m'maatiki, m'malole, chifukwa chothamangira 5000. Mmene kukuzizirira kunjaku, enanu munasiya ana ang'onoang'ono, koma ndithu kuthamangira ndalama. Ndipo ndalama zizatiphetsa ife Amalawi, makamaka azimayi, kususuka zinazira ziziyang'anirani patali. Choncho ndikusimikizireni Amalawi kunena kuti kupita ku parliament kumene akupita aphungu a nyumba ya malamulo ndikwabwinobwino, chifukwa afuna akasinthe malamulo amene akuphinja anthu ena kuti asazavote siku limeneli la zisankho. Nkhani yathu yayikulu lero yoyamba ndikuwunikira zimene zachitika ku parliament, not parliament but ku BICC zulo, pamene chipani cha UTM cha malemu Saulos Chilima chinakapereka nachonso mapepala ake kuzera kwa Adaliso Kabambe komanso running mate wake Matthews Mtumbuka. Ii abale, nthawi zina nsanje si yabwino, greed si yabwino. Dziko lino likuwonongeka chifukwa cha atsogoleri a nsanje kapena greed. Osamakhala ndi nsanje pamene nzako wachita bwino. Tiyayamikiretu a UTM, abweresa cream tu ya anthu abwino. Ndipo zulo even pa social media panali excitement, panali hope, anthu kusangalala, machalichi kusangalala, anthu osiyanasiyana onse opemphera kusangalala, amene amalifunira dziko lino zabwino kusangalala, kunena kuti talandira cream kwambiri. Likanakhala kuti dziko lathuli lili ndi zipani, lili ndi anthu okonda dziko, cream tu ndi imeneyi, tonse tikanaunjikana ndi kuthamangira kumeneku ndi cholinga kuti tipulumuse dziko. Koma mmene zilili kuno ku Malawi ndi wajabalikanitu, aliyense amafuna zache. Kuteroko a DPP akufuna zawo, a UDF akufuna zawo, a Nankhumwa akufuna zawo, a Ford akufuna zawo, aliyense akufuna zache, aliyense akhale president, aliyense apambane. A uyu ndi wakwathu, uyu ndimuvotere ameneyi. Tikanakhala kuti anthu ife agenda yathu ndiyotukula ziko, yochosa mavuto kuti dziko lino litukuke, makamaka munthu wakumuzi amene alibe china chilichonse. Nkuthekatu ena anu andale inu muli nawo mathuta mbala anu, mukamapanga matama chochinde kuti kwanuko mukudya maphalala, koma pali anthu ena ake chazana sanadye, anthu ena ake akuvutika kumuziko, mankhwala kuti apite kuchipatala kulibe, sukulu kulibe. Izi zikunenedwa za ma flashes, ana akuphunzirabe pansi pa mtengo. Kutero ku flash azikayika pansi pa mtengopo popandanso madzi. Otitu zimbuzi zimenezi zikubwerazi zizakhalatu za madzi kale automatic tu, azikamangirira pansi pa mtengo pamene pakuphunzira ana aja. So ziko lino ndilomvetsa chisoni. Ndikumazifunsa mafunso kuti cream ngati imeneyi ya UTM, cream ngati tingoyisiya basi? Anthu azipani inu simungabwere pamodzi? What is worth kupita ndikukachita present cream ngati imene ijayo, koma zipani zonse ndikulephera? Chifukwa tu apapatu zonse zipani zosusa, ndifuna ndikubetchereni, tikhoza kukhala ndi makani amene tingapange, mwano umene tingapange, koma what is worth ndikupita kukapanga present zonse zija, zonse zimene tapanga zija, anthu ochuluka amene alili muja, koma ndikukalephera zisankho? We need to think twice. Choncho tiathokoze a UTM. Ayayi, mwatichosa manyazi. Pamene pajapo Amalawi anali ndi nkhawa, koma iyo ayayaya, what a perfect pair! Tithokoze kwambiri. Mwina vuto likhala ma numbers omwewo, koma inu a UTM muganize mofasa, inu a DPP muganize mofasa, inu a PP muganize mofasa, inu a opposition nonse muganize mofasa. Lero tikudikiriranso kuti tione zimene atatitengere a David Mbewe, amenewonso tsiku lawo ndi la lero. Koma dzulo lija, that was a perfect team, a perfect pair, a beautiful, beautiful day, beautiful scenarios. Anthu aja akuoneka kuti anakonzeka. Kabambeto anakonzeka, Kambala anakonzeka, Kaliatitu anakonzeka, ngakhale kuti sanabwere chifukwa chokapereka mapepala kumulanje. Paja amayimira kumulanje, ndiye siku lawo linali zulo. Ah, koma iya, tithokoze kwambiri anyamata inu, achina Njawala, achina Khwesi Msusa. That was beautiful. Even mzimu wachilima kumene uliko, aya iyi ukukondwa kwambiri, simunampangise munthu manyazi. Nkhani yanga yomaliza lero ndi nkhani ya maloto, maloto amene wandionesa Mulungu, ndipo akundionesa maloto wa zimene zikuchitika mu dziko lina limenenso kuliso masankho, makamaka ma plot amene akonzedwa. Yakanakhala kuti kunali ku Malawi kuno, ndikanakuchenjezani inu atsogoleri kunena kuti samalani pamene mukuyenda, kwakonzedwa plot yonena kuti mtsogoleri wina azamuchite assassinate. Anthu amenewo ali mu dziko lina loyandikana ndi Malawi, akugona ku mahotelo, ndipo pali chipani china chachikulu chimene chikusunga anthuwo, ma assassins 11 akuwasunga dziko lina loyandikana ndi ngati ku Malawi. Dziko loti loyandikana ngati ku Malawi, koma si ku Malawi, ndi dziko lina lake. Komanso dziko limene kukuchitika ngoziko si ku Malawi, koma ndi dziko lina kumenenso kuliso zisankho zofanana ndi kunoko ku Malawi. Choncho pali mtsogoleri wina amene ali ndi anthu ambiri amene akumusatira. Mtsogoleri ameneyi akuwapasa mpichupichu anthu amenewo amuziko lofanana ndi Malawiro, ndipo munthuyo amukonzera chiwembu chokuti azamuchitire assassinate pa msonkhano. Kukanakhala kuno ku Malawi, kumenenso anthu ake samafuna kumva chilungamo, ine ndikanangonena kuti samalirani inu azipani. Pamene president wanu akuyenda malo osiyanasiyana, mukuyenera muchite beef up security. Koma unfortunately kuno anthu samafuna kumva chilungamo, ndi pamene amatukwana. Musamale kwambiri kuti kuli plot iya ngati yooneka ngati kufuna kumuchita assassinate munthu kuti asayime nawo pa zisankho. Koma unfortunately si ku Malawi, chifukwa Mulungu sanandionesere kuti kodi dziko limeneli ndi liti. Komanso akufuna apange plot ina yonena kuti akuti ati munthu yokha ali ndi vuto lanji, kaya ndi vuto la mwendo, kaya ndi vuto lanji, kaya ndi la mkono, kaya ndi vuto lanji, akufuna kuti amuchite bar. Ndikutha kuona m'malotomo munthu wina wake akumpanganirana kuti asayimirire nawo, ati kumanena kuti amene inde kuti ali incapacitated, atitu m'maloto motu. Koma ndimafuna ndionesese kuti kodi munthu amene akulesedwa ndi wa ku Malawi? Koma ndinalephera m'malotomo kuti ndiziwe kuti kodi munthu amene akupanganiridwayi, amene nthawi ina yake kufa cha akupanga kumene koko, kaya ndi ku Zambia kaya, chifukwa kumaoneka ngati ku Zambia, komanso anthu ache olankhulaso chilankhulo ngati chakonkuno ku Malawi, koma kaya ndi ku Zambia, munthu wina wake wapanganiridwa candidate kuti amene iyi basi amuchite disqualify, ati akuoneka ngoti sangakwanise, ali incapacitated, kaya ndi ndani. Koma ndikuona ziwawa, ndikuona ziko lisali bwino. Ndiye ngati kuli ku Malawi kuno, umboni weniweni ndilibe, koma ndikungoona ziwawa zochuluka, kukhumudwa kwa anthu, chifukwa munthu amene amamuyembekezera wawoyo amuchita bar, ati kaya ali ndi vuto lotani, kaya ati kaya ndiloona, kaya mwinatu mu Zambiyamo, kapena kuyimbako foni ku Zambiyako kufufuza kuti kaya ati munthuyo ali ndi vuto lanji, ndi akufuna ampanganirane ndi cholinga kuti basi munthuyo asayime, koma ili filimu yongomuopa. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.